se manwi vote se kwbang vote bai parinai. Chini oro jaga kebono vote bo chwng rwya. Chini oro, chini oro se kebo se kebo. March talni tini 21 salmari chasalo Athrabula kami Killa Bagma TTAADC constituency o TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni manjakmung bai bodol hama panda khlaijakha Tipra Motha bodol Bagma Block Committee ni bwkhaktwi. O salo juda juda bodol yakarwi nukhung 74 ni khorok 64 voter romkha Tipra Mothani bana tei bana yapharwi borokno lamsokha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Tei tongo juda juda adongrok. BJP party khaimani. Hwnkhe tabuk chwng chini bubagrano hamjagwi, boni samung tangmano hamjagwi chwng BJP yakarwi bubagrani logi rwnai chwng joining rwlaila. Yongni bumung le tam bo? Ani bumung hwnkhe Santirani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar tisai twi phaikha. Hwnkhe tabuk? Tabuk norok songkhe sanai ta. Han bang tabuk hwnkhe bubagrano hamjagwi? Takhe no kaisa uansogo, chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, vote joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi, chini hamkrai jaga kwrwi hwnwi tabuk kheno chini le kaisa chwrai khonaini hamkrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi no ang tabuk o chini raja le chwngno bangno khorang jikhogwi tongma ba oro phano tabuk rwi nai jotono ang kaisa ya jotono rwdi. Akhe pha de chini chwrai hamkrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phai ha hai se. Hambai. Khe hambai. Tini chwng Athrabula kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampada Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. Oro jaga tini chwng chini takhuk songno chini Tipra Motha party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi. Total 24 family, 64 voter tini oro jaga o joining rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. Hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।